Recently, Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para Karbi Anglong ke Nagaland logote compare kurise. Karbi Anglong te development thaka la toh Nagaland te nai koi kena etu Karbi Anglong district etu ke Nagaland state ke compare kurise. ডিমাপুৰত আজি medical college নাই, কিন্তু কহিমাতো নাই, আমাৰ ডিফুত আছে। Model degree college, law college, B.Ed college, agriculture college. আজি নাগালেণ্ডতো ইমান অনুষ্ঠান নাই, যিমান আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত হৈছে। How shameful it is na? Kiman sorom kotha ase na, ekta district ke ekta state logote compare kuri ase. Aro in fact, moi misa koa ase na hosa koa ase, etu check kurise. So, hosa para bi Diphu Law College ase Karbi Anglong te, B.Ed College bi ase, Agriculture College bi ase, Medical College bi ase, government colleges khan bi ase, model college khan ase. Comparing to development na, tahan la usor te bi nai, ekta district laga usor te bi nai. Ami khan laga state tu sabi, itya tak bi High Court tak bi nai toh. Kiman medical college ase, kiman law college ase, kiman engineering college ase? Nai, development laga kotha nohoi kena infrastructure bi nai. Ekta duita ase, ekta duita district te thaka la etu para whole Nagaland tu develop ase koi kena kobo napare. But ki kobo, development tu nai. We don't have developments, we don't have infrastructures, we don't have this, we don't have good roads, we don't have this. Itu nai, itu nai, itu nai, itu nai koi kena complain kuri thake. Corruption ka ase, enika ase, chor leaders khan ase koi kena itu complain kuri thake. Hoile bi ketia right leader ke elect kuribole time ahe na, ki hoi jai? Ekta right leader, ekta right good candidate uthise bole, suspect na, ekta right leaders stand kurise bole na, instead of supporting them, criticisms, criticisms, enika, enika, enika. Corruption tu, are, corruption tu complain kore, development tu nai koi, development tu anibi koi, chor politicians khan ase koi, politicians khan ke blame kore. Hoile bi ketia right candidate, ketia good leader stand kore, support na kore, ketia bhal leaders khan stand kore, support na de, ulta hi criticize kore. Election te para poisa pura khatam kore, pura khai loi, kote para development laga fund pura khatam, pura khai de, kote para ahibo, kote para development ahibo? Believe nokore, etu enika video sai sabi na, etu video sai sabi de ekbar. Etu ki khai ase? Poisa khai ase nohoi. Election time te bi pura poisa khai doi. Candidate la ghor te bohi bohi kena kha lowa enjoy kuri kena khatam hoi jai toh ki na? Kinika la development, kinika la progress, kinika la institute, kote para ahibo? Aro itya ekta duita na, ekta duita leaders khan khara kuri ase de. Hoile bi tai khan ke support kuribo na nakuribo, kobo napare. Itya tu support ase, support kuribo, uthibo koi kena koi ase, hoile bi election time te tu ki poisa khai dibo na? Hosa para like right candidates khan ke, leaders khan ke, bhal leaders khan ke uthabo. Are poisa nakhai kena aro poisa nakhai kena vote dibo koile ami bi jabo tu. Ami ke bi support kuribi na. Na, etu hi ase. Nohoile kun kun hoile bi jabole paribo. Tahan ke support kuribi. Poisa nakhai kena. Ketia tak ami khan laga mentality change nohobo na, development tu nahibo. Aro manu enika, manu la piche, manu la piche last te thakibo ami khan. Ekdam sorom kotha ase. Ekta district ke, ekta state ke compare kuri ase. Compare kurile bi hosa ase. So shameful. Kunba interesting comments share kuri dibo apni khan logote. It's very funny, aro it's very truth. Hosa bi ase. So enjoy the comments. Tongpang Aura likhi ase, "We have more colleges in Nagaland than Assam. College of Extortion, College of Taxation, College of Addiction, College of Opposition-less Government, College of Resort for Minister. Name it, the list goes on." Rangsing Lawati para likhi ase, "CM Assam sir, we have unemployment college, we have corruption college, and above all, we have Naga Independent College, which your state don't have. After hearing such a fake and mocking about Nagaland by Assam CM, I feel ashamed. Aching Jing. Leo Chemdok likhi ase, "At least now we have opposition from another state. What good would it come from opposition-less government? Only more corruption." Robin Kyong likhi ase, "I urge and humbly request, if any research scholar want to take up research on corruption and extortion, please come to Nagaland state." Tommy Guns likhi ase, "What an embarrassing moment for Nagaland people. But he has spoken the bitter truth. We are busy talking about change, solutions, corruption, extortions, et cetera, et cetera, while Assam and other neighboring Northeast states have developed faster than our home state. This is the bitter truth. This is the truth." Bahar manu para ami khan laga state ke sai ase de, dikhi ase de. Sorom khabi, Naga leaders khan. Politicians khan hobi, national workers khan hobi, Nagaland state tu manu laga age te kineka ase, sorom khabi de, sorom khabi. To thik ase, eneka sorom khabole mon nathakise koile, let's change our mindset, na? Let's change our perspective. And election ahi ase, let's elect the right candidate. Let's elect, support the right leader. Aro ami khan laga land ke, state ke age loi jabole, bhal kuribole, let's try it. Let's go for clean election. Can you?